daginn, Jóhann Viðarsson heiti ég og sjálfboðaliði. Haukur Ragnarsson heiti ég, ég HK foreldri, HK sjálfboðaliði. Ég heiti Kristinn Gunnarsson og sjálfboðaliði. Eysteinn Marjónsson heiti ég, ég HK foreldri, ég HK umsjónarmaður og HK stuðningsmaður. Ég heiti Valgeir Hilmarsson og ég sjálfboðaliði. Ég heiti Arnþór Þorsteinsson, ég sjálfboðaliði hjá handverðsdeild HK og... Góðan daginn, Ásta Sjónungi Lóttóttir heiti ég, ég sjálfboðaliði. Ég heiti Ósk Kristdóttir og ég sjálfboðaliði. Ég heiti Árný Árnadóttir og sjálfboðaliði. Ég heiti Sigurjón Sigurðsson, ég sjálfboðaliði.